Ana norok maaf khair sidi ang Thwi Sinai nini bayano yakari mani bagai ang Thwi Sinai nini hamjama wang kulit thangka ang nono manlia ni bagai ang Thwi Sinai Puliano Sinai khoroksa takhuk Hyderabad samungkai tomani phiaba bini hamjama bwrwi bai 5 months eba 5 months bara nogo tongiche tabu yakari kalangjaka abagi ochla sakni bara nogo no Kotok Soroi thwina nai tongka tabu saimaya baksaloko hamjama boring bagi tamni sakno kosto rilai so phadin ke bisikok sakare or takhoni kothamana khanai nene bahagi chalak bwrwi bai hamjake life nosto khajaka tamo hamjake Kotok Soroi thwina musungkha abu joto bisini kok saiman lene abagi a secret life teri channel party jora kahmna ti joto buji manai note video jaga je chala chino samani abuno sawi Tangke hinkai jeng obrino bar call kemani obri attitude kebang kaham ke kok saya ulta jeng masih jirki kok saya walajak hinkai nor kaham ke saya mano attitude kebang borno jeng tamu khalai oke video na party sora nadi te share khanya ta pokti Falto bak par borok no kone dino kya pata hamsudi Sekano sinemung sanai jeno story horne celani mung bideorma bini hamsama bwrwi mung demang ti deorma Pulia sekang celah Hyderabad samungklai tomajra bini dol yang ti khoroksa bwrwi bai sinoi nabarnai kok salai tongkha khorni dili kok salama bisinte borni friendship ekdom kaham tongi tomani abuni yagulo henke bwrwi Hyderabad thangi a chalabai malakya plus o chala toma jagano samungkai tongi kya 10 eba 15 days kahai atikeno chalabai bwrwi dili buskangko nuklai kok sama bisinte khorni no truk tabuk bekhamani hamsuk tongkha te apruno boro decide khaikya khorni haksal eba room alada ke tomani sai jenglogi baksa room thansake tonglene abo kai wan sumati chalabai bwrwi tabuk room bara thansake tonglai tongpuro hinkai te tamo sasine khorni logi baksa salprum ato se pom sakpai class khalaimang bwrwi pregnant angerika abagi chala saka o chare eba chini basano narik laine khibiya hne haipano bwrwi narna gosia ange biti chari ui a charna botharka mane biti chai chara khibirka abo hatia okay phari tesa chini video ni main topic bo khorni logi baksa tongle bujimati chalabai bwrwi mondir thangi kapal sindur phulibo kajaka plus borni hamjama sal jorabo tabuk 5 months eba 5 months completing ka phiaba tabu hinge chela duty samkhaya thangi bini hamjama bwrwi no call khaimani daily call waiting manani chengkha and o chelano mungsa kok saya khogi buibai bernarok chengkha bwrwi abagi yang chela salche salia salbrum of bwrwi ati tomung nasigi tongmaya angma bai jora salcha a bwrwi walai purki thapara phungsa rejecting thaka abuni darte bwrwi tebo o chelano joli jaka nung ano atiki yakti se bunai chabo te nung bai tongya bwrwi abokai wan sugi Next day hinkai room bara nok yakari kharthanga te khoroksa boni jati chalabai to z class khanya bagai te a chala sabo abo choto chini aro puro botongo phiaba bini chalake ob bwrwi hamsake pokmaya apro daily call khaimani kokma salia tangge hinga bwrwi a chalani choto number no block khariba kya haipono chala tabukbo bini hamsam bwrwi no nasingjak tesa kifli phadine abongkha o takhuk bidyar mane live story khorsa bwrwi hamsage tongsa yakar kalangjaka phiaba ochla cheno je story rohormani bosuk jorti koboi eba tatal a kok sina bagi chini team member of bwrwi no direct call ke kok sumani a jara bwrwi chingno tomang chamang joli jagi saka norok sabo nung ani tamu kalai ani babu dai eba ani darta kalai tangi hinkai ani ama babu se ano kun kok saya sinya nung tangi ano call khai kok sing abo ani live ani icha ang just kepon tongnai call ta khadi kokbo tasene bwrwi aba he kok sawi chingbai walakya haipono chingpono bujirina try khakya khorcha chla nini story sama bagi se kam hame kok sina bagi nono call khai hune oma Falto biha bwrwi ulta chingno se joli jagi police case khanya he dom kiri tongkha acharia tamo police ban bini pajet angma kalke siro Falto borok roni ba abo joto call teko china ar tongo o bwrwi call khai kok samne pulia tolas kuno line pen kri nangkan ke joto call teko bo chingno ro khanarne next video jaga because chingna bini kam hame sana hani se bono call khaimani oma bwrwi khele tamo manjana kir jaga atingma kalakya tabu che story horne chela bini room eba bara nogo Kotok Soroi thwina nai tongkha o bwrwi chalak hamjake baka sabar jama darti henkai jodi o chela mungsa se derai thangka henkai apur sabo majra manjanai mendra chengse ulta tabu police case khayana te probo riwan so ani dara bajolte monasong khane na tin ke norbo o chela ne khukti bo a bwrwi bahake chalak thoki life no stock hai kalangjaka khulumka ani dolong no ba angno Hyderabad to ani bwrwi ano tumu yakar thangka chung 4-5 months sing thancha tongkha top sebano asek bai yakari krang thangka
Bota uja sa baiban tong tu. Bota sa phaibo ang naharubo bono. Minimum nga diamond ti de broma. Uno kati parani. Asal kai bana doko de kam bini bagai kamya karka. Ang bini bagai tamu kelaya tu. Top se tamu kano ya kare kalangzak. Ang bono ani ma baba ni selai se bono hamzaka. Masukkan bono hamzaka botop se ano ya kal tamu. Diamond tip please nung ani kok no khnai tong kan nung ano kol khajak badi nung phadi ani live buang no je per pano ene te munarag bu nung je per payo anga prunarag na no phadi do ani kok no khnai tong ang kai please diamond ti yalak phadi do